وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب البشرى صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطلبتنا وطالبتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب البشرى صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطلبتنا وطالبتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب البشرى صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطلبتنا وطالبتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة. Kadang mang ngaji jadi orang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ini pulpen biar angin. Sepeda itu. الذين آمنوا وكانوا
لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم ذلك هو الفوز العظيم صدق الله العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Bawa ke sini pianonya, kawan cium, bawa bantalnya bawa dua. Guring tuk. Namdangan situ aja. Kesandang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astagfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Assalamualaikum ya rabbal mu'minin sayyidatuna khatibatul kubra radhiyallahu ta'ala. Assalamualaikum ya zawjata sayyidil mursalin. Assalamualaikum ya umma Fatimah az-Zahra. Assalamualaikum ya afdal nisa'il alamin. Assalamualaikum ya awwal al-mu'minat. Assalamualaikum ya man tasharrafat bi'ishrati wa suhbati sayyidil mursalin. Assalamualaikum ya man fazat bi khidmati rasul rabbil alamin. Assalamualaikum ya man anfaqat malaha fi nusrati sayyidil anbiya wa nasratuhu mastata'at wa badafa'at mu'ada. Assalamualaikum ya man qamat bi ta'yidi wa nusrati sayyidil mursalin. Assalamualaikum ya man sallama 'alaiha Jibril wa kallamaha salam min Allahil jalil. Assalamualaikum wa ala man hawlaki wa ala jami' azwaji wa dhurriyyati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa nashra bahata ridwan 'alaiha wa mitana bil asrar allati awda'taha ladayha. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ma'ani darajatiha bil jannah wa ma'ana min asrariha wa anwariha wa afahatiha وخصوصيتها وكرامتها وعلومها واحمنا بحمايتنا في الدين والدنيا والآخرة وارفع عنا وعن جميع الإخوان المسلمين من البلايا والمصائب والأمراض والآفات والآهات والفتن ما ظهر وما بطن وارزقنا بجاهها الرسل والمنون والرسول وتوبة نصوصها شأن الله وباطنا في الدنيا والآخرة ورزقنا بحرمتها رزقا واسعا حلالا طيبا مباركا من غير تعب ولا نصب ولا مشقة عن نور يسر سورة الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'd. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang berfirman, Nabi itu lebih utama bagi orang-orang mukmin daripada diri mereka itu sendiri, dan istri-istrinya adalah ibu-ibu mereka. Salawat serta salam kamu semoga tercurahkan selalu atas junjungan kita Nabi Muhammad SAW yang telah bersabda sebaik-baik perempuannya adalah Siti Khadijah, dan yang telah bersabda pula, sungguh aku lebih cinta pada Siti Khadijah maka aku cinta kepada orang yang mencintainya.
dan atas keluarganya dan para sahabatnya yang diberi petunjuk, dan istri-istrinya yang mendapat kemuliaan dengan bersuamikan pemimpin segala rasul, khususnya Sayyidina Khadijah al-Kubra yang mencapai keberuntungan dan berkhidmat membantu Nabi Muhammad SAW petunjuk segala nabi dan rasul. Bermula ini adalah sebagian manaqib Ummul Mukminin Sayyidah Khadijah radhiyallahu taala anha. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala meneruskan rahmat dan mengampuni serta meridhai bagi orang yang membaca dan mengamalkannya. Amin ya rabbal alamin. Adalah Siti Khadijah, seorang perempuan yang mempunyai kemuliaan. Beliau ini dilahirkan 15 tahun sebelum lahirnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Keturunan beliau daripada orang Quraisy yang dihormati, dan beliau ini adalah seorang pedagang yang terkenal dan kaya raya. Jadi beliau ini termasuk keturunan yang sugih-sugih dari Kuitan Sini. Sebelumnya suami daripada Siti Khadijah adalah Abu Halah sebelumnya. Dan manakala Allah Subhanahu wa taala menghendaki kepada beliau untuk mendapat kemuliaan dunia dan akhirat, sampailah kabar kepada beliau akan seorang laki-laki yang baik akhlaknya, terpuji dan jujur, dikenal namanya Sayyiduna Muhammadul Amin. Maka menawarkan Siti Khadijah kepada baginda Al-Amin untuk didalangkan dagangannya. Karena mendengar daripada sifat amanah ya Rasulullah, maka Siti Khadijah menawarkan barang dagang kepada baginda Rasulullah. Dilihat oleh Siti Khadijah, Rasulullah ini orangnya adalah sangat jujur. Dengan apa? Membawakan barang dagangan ke negeri Syam dengan pembantunya yang bernama Maisarah. Ketika sampai di negeri Syam, semua dagangan habis laku dengan untung yang banyak. Artinya Sidin tidak mengambil ujung yang banyak, tapi berberkah. Setelah itu kembali baginda Amin ke Mekah. Manakala sampai ke Mekah disambut oleh Siti Khadijah dengan senang dan gembira. Kenapa? Karena pada waktu beliau berdagang di negeri Syam, ada keajaiban yang terjadi pada baginda Rasulullah SAW. Artinya menunjukkan mukjizat Nabi. Di antaranya ketika Nabi menjualkan barang dagangan Siti Khadijah, yang pertama awan yang menaungi selama dalam perjalanan. Artinya kata kepanasan. Di mana saja Sidin berjalan, awan selalu menaungi Nabi. Kalau kita hendak menuruti sifat Nabi itu adalah pedagang, dipersilakan pada pedagang, dengan syarat adalah mengambil untungnya ujungnya yang sedang-sedang saja. Jangan kita menjual barang 5.000 menjual 10.000. Takas sugihnya, tapi sugihnya bakal karasan. Sugih 5.000 banyak mana jangannya orang paling ada menjual 5.000 ya 6.000 lah. Boleh mengambil ujung, boleh, tapi bisa jangan banyak. Yang kedua, apa yang dilihat oleh pembantunya ini? Ketika naik unta itu selalu menurut pada Rasulullah SAW dalam perjalanan dengan cepat dan mudah. Artinya unta tidak merasa kewuyuhan. Di mana saja Rasulullah berada, naiki unta itu merasa ada kewuyuhan dari. Mendengar cerita tersebut, maka bertambah kuatlah cinta Siti Khadijah kepada baginda Al-Amin. Maka tertanamlah di dalam diri Siti Khadijah menghendaki kepada baginda Rasulullah SAW. Nah, setelah itu diadakan daripada walimah atau perkawinan. Jadi di sini Siti Khadijah adalah termasuk orang yang kaya raya, dan menurut riwayat sebahagian tanah haram itu adalah milik Ampun Siti. Lebih benar zaman bahari separuh tanah haram Ampun Siti Khadijah. Ketika mengadakan perkawinan, maka Rasulullah bermusyawarah dengan paman beliau, itu adalah Abu Thalib. Karena Kuitan Sidin sudah ada lagi, maka bermusyawarah dengan orang yang paling tua. Itu adalah sebagai orang yang paling tua daripada Sidin, yaitu siapa? Sayyidina Abu Thalib. Dan setelah itu diadakanlah walimah. Itu adalah baginda Rasulullah SAW setelah mendapat restu daripada Sayyidina Abu Thalib. Oleh karenanya, menurut ambilan riwayat ini, ketika kita anak-anak walimah itu pun bertakun lawan nang Tuhan. Apakah cocok orangnya, minta pendapat dulu, atau
hendak lebih tepatnya bertanya dengan tuan guru. Tuan guru, bagaimana pasangan ini, jodoh ini, Pak? Tuan gurunya bagus saja, bagus saja. Apabila tuan guru nang bagus diadakan pernikahannya bulan apa? Itu bulan ini paling bagus. Di antaranya bulan Jumadil Akhir, kemudian Rajab, kemudian Sya'ban, kemudian Ramadan, dan Zulhijjah. Di Safar ada, cuma ada sebahagian nang mengatakan ada ya bagus-bagus saja, ada mengatakan ada juga nang perkawinan Safar, ada juga Panasannya Pak. panasannya. Jumadil awal masuk pada baik kan, Jumadil awal pernikahannya berakhir bagus, banyak mengajukan Jumadil akhir nang permulaan nang bagus, kemudian disambung dengan Rajab, Sya'ban, Ramadan. Punya hendak gratis bulan Ramadan, ya Allah, habis tarawihan pernikahan gratis. Kalau ini kan banyak keluar modal, keluar ongkos, habis tarawihan datang pernikahan, dia naik anunya, penghulunya atau naik dari KUA-nya untuk menikahkan. Belum puasa menatak langsung sekaligus saja, hendak dua kali, ya habis bulan Syawal kan. Jadi baginda Rasulullah SAW waktu itu kawin berumur 25 tahun. Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha berumur 40 tahun. Selisihnya adalah 15. Maka mengadakan walimah baginda dengan menyembelih 2 ekor unta, itu mayu. Waktu itu seampungan lebih. Dan adalah Siti Khadijah salah seorang istri yang paling banyak membantu baginda Rasulullah ketika berkhalwat. Jadi ketika Nabi berkhalwat di Gua Hira mendapat wahyu, turun wahyu, Sidin sendiri yang naik ke Gua Hira dan mengantar makanan. Zaman Gua Hira berapa itu jaraknya ke atas itu? Setengah jam lebih naik ke atas. Naiknya nyaman, turunnya nang kepala melayang ya nak. Siapa yang pernah naik ke Gua Hira? Ke atas tuh curam, turunnya. Nah, bahari Siti Khadijah Sidin naik membawakan makanan, menunggu Nabi sampai keluar dari Gua Hira. Nah, dengan sabar dan ridha beliau menunggu baginda Rasulullah pulang dan menyambut akan baginda dengan gembira. Makanya di mana saja disebutkan Siti Khadijah Rasulullah sangat gembira. Dan adalah beliau ini juga termasuk daripada perempuan yang bijaksana. Siti Khadijah ini mempunyai firasat yang kuat, dan adalah beliau juga yang selalu menemani Nabi dan menyelimuti Nabi ketika beliau mendapat wahyu dan ketika beliau menggigil kedinginan. Nabi itu ketika dapat wahyu dia menggigil. Jadi kata Siti Khadijah, wahai Rasulullah, karena bapak ini menggigil karena ujar Nabi, aku ini wahai Siti Khadijah sesudahnya tadi turun wahyu kepadaku. Jadi bila Nabi turun wahyu dia menggigil. Jadi adalah Siti Khadijah yang memberikan selimut lawat Rasulullah SAW. Lalu kata Siti Khadijah, aku yakin, ulun yakin bahwasanya pian ini adalah tidak sebagai rasul biasa, karena ulun yakin bahwasanya pian ini adalah Nabi akhir zaman dan sekarang telah sampai masanya engkau datang. Artinya etikad kita yakin setelah Nabi Muhammad tidak ada lagi yang menjadi nabi. Sekarang mau viral-viral jadi nabi. Nah ini bahayanya ini, karena umat Islam pada bersatu itu jadi macam-macam masuk mengganggu umat Islam. Padahal yang kayak itu istilahnya kalau hukum fikih itu orang mengaku Nabi murtad hukum mati ya, padahal hukum fikih itu hukum mati. Mengaku Nabi itu kan darahnya itu halal, padahal kenapa? Karena etikat kita yakin tidak ada Nabi setelah Nabi Muhammad. Sungguhnya telah memberi kabar pada waktu itu oleh pendeta yang bernama Buhaira. Jadi Buhaira ini seorang pendeta waktu itu berada di Mekah, dan pendetanya ini termasuk orang yang kasab juga, tambus.
Dan bahwasanya kata Bukhairah bahwasanya wahai Siti Khadijah, engkau ini sudah mengawini seorang rasul, seorang nabi. Dan ciri-cirinya ada, ujar si Bukhairah. Cirinya di pelikatnya ada tanda kenabian, ya kan? Tanda tulisan kenabian di pelikat beliau. Atau di pelikat nabi itu tulisan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, pelikat beliau itu tulisannya. Itu sudah dikatakan oleh siapa? Pendeta yang bernama Bukhairah. Jadi Bukhairah ini tahu aja tapi kada beriman lawan Rasulullah. Itu tadi ada dapat hidayah lagi. Alangkah sempurna akal dan ilmunya Siti Khadijah. Perkataan beliau telah menghibur dan menyenangkan baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Keistimewaan Siti Khadijah adalah beliau ini orang yang termasuk daripada pertama kali masuk Islam di kalangan daripada perempuan. Di kalangan daripada remaja adalah Sayyidina Ali bin Abu Thalib. Di kalangan orang tua Sayyidina Abu Bakar Siddiq tadi. Yang kedua, keistimewaan Siti Khadijah adalah beliau ini mendapat keberuntungan dengan berkhidmat kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Sidin daripada membantu dakwah Rasulullah dan memberikan seluruh hartanya untuk baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Orang yang kedua yang memberikan hartanya kepada Rasulullah itu adalah Sayyidina Abu Bakar Siddiq, sekaligus daripada mertua Nabi. Kenapa mertua Nabi? Karena anak Sayyidina Abu Bakar Siddiq yang bernama Siti Aisyah menjadi istrinya Nabi. Yang ulah lagu tuh, ada lagunya. Lagu. Dan keistimewaan Siti Khadijah radhiyallahu taala anha, keturunan terpelihara daripada keturunan kaum jahiliyah. Artinya beliau ini terhindar daripada pekerjaan-pekerjaan jahiliyah yang tidak cocok, yang tidak baik. Kan kaum jahiliyah itu mereka ketika dahulunya tawaf di Baitullah, mereka bertelanjang. Tawaf Baitullah tapi kada sing bajuan itu zaman jahiliyah. Bakuliling aja tapi joget-joget. Nah, jadi menyadar ya kita beli kayak hari belum joget bakuliling gitu. Nah, bakuliling tapi kada sing bajuan. Itu tawaf jahiliyah. Nah, sebelum datangnya Islam tadi itu budaya adat jahiliyah. Nah, bilanya datang keberuntungan, tawaf kayak tadi. Datang suatu yang nyaman atau yang mudah pekerjaan berhasil, tawaf di situ tapi kada sing bajuan. Itu bahayanya tuh sekarang kita beli pulang kayak dulu pulang jahiliyah banyak keluaran. Dan beliau ini diberi gelar Sayyidah Thayrah, Sayyidatul Tahirah, dan masyhur beliau dipanggil Al-Kubra karena pangkat beliau Al-Kubra, Sayyiduna Khadijatul Kubra. Dan beliau ini bersambung nasab dengan Rasulullah pada datunya yang bernama Sayyiduna Qusay. Itu adalah Siti Khadijah binti Khuwailid ibnu Asad ibnu Abdul Uzza ibnu Qusay. Sayyidina Muhammad ibnu Abdullah bin Abdul Muttalib ibnu Hashim ibnu Abi Manaf ibnu Qusay. Nah, jadi kata orang Jawa sini masih raitan keluarga dengan baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalau orang dulu kan banyak kawin sama sepupu. Nah, ya Allah, orang kawin banyak lawan sepupu bahari. Kenapa? Karena supaya keturunan itu pada jauh, pada lapas. Ya Allah, orang bahari itu banyak dengan sepupu. Kalau kena sepupuan kawin, kena supaya jangan terputus. Situ-situ aja kayak pengurus tuh berkawin lawan sepupuan. Nah, ya keluarganya semua dari ujung hilir ke ujung hulu tarait semua orangnya. Tapi nang tua sudah meninggalan. Nah, jadi nanya anak nggak tahu lagi, makanya kayak orang kada kenal padahal tarait semuaan di situ. Sehari yang banyak. Dan beliau ini juga apabila kita bertawasul dengan Sayyidah Khadijah dengan menyebut ya ummana ya Khadijatul Kubra, atau bahasa kitanya ya Siti Khadijah atau wahai Siti Khadijah 3 kali, maka hadirlah beliau tadi. Nakaya Tuan Syekh Muhammad Saman juga dengan hati kita yakin, mudah-mudahan
hadir sidin, walaupun kita kadang melihat banjir ganal misalnya, ya ummana Khadijatul Kubra 3 kali, insyaallah hadirlah beliau tadi meskipun kita tidak melihat dengan mata kepala kita. Dan adalah keistimewaan Siti Khadijah mempunyai ilmu dan akal yang sempurna, akhlak yang baik. Jadi beliau ini mempunyai ilmu yang banyak, akhlak terpuji, dan orangnya bijaksana. Artinya mengambil keputusan itu pada dengan cepat, berpikir dulu. Itu cara orang bijaksana. Bila hendak mengambil suatu keputusan, berpikir dulu, jangan langsung. Kalau kita langsung aja tanpa berpikir dahulu, nah para tahu fatalnya di belakang tuh apa, banyak benar fatalnya tuh kayak kisah ya, karena emosi. Makan gratis, makan gratis ya, makan gratis insyaallah ini mengabulkan hajat masyarakat. Kanyang ya, gratis kita nang hari ini makan siang. Dan adalah keistimewaan radhiyallahu anha, orang yang sangat kaya raya. Nah, ya Allah, jadi sini sudah sugih keturunannya. Jadi menurut orang sugih ini sudah dari turunannya sugih. Nah, sudah dari atasnya, dari pohonnya sugih, ranting-rantingnya juga sugih. Nah, jadi jangan dihirii orang sugih ini. Yang sudah keturunan orang sugih nggak mau dihirii. Seorang nang dari merintis dari nol anak menjadi sugih, lambat jalannya. Ya kan? Berhasil juga tapi lambat jalannya. Menurut orang sudah dari sugih dari atasnya, kalau dia kalau dihiri, biar nyenang beberapa jam aja lagi nyampe. Aku sih duit, berarung duit, bawa dahanu batas spek duit, banu hibak selamarian, kalau dia baik. Betul, sudah keturunan orang kaya raya. Tapi beliau ini pemurah. Nah, jadi ngalih orang nang sugih banar ini pemurah. Nah, pemurah, artinya pemberian atau pemurah. Pemurah ini kategorinya banyak. Pemurah dengan harta, pemurah dengan senyum, pemurah dengan tenaga. Pemurah juga namanya. Kita kan bisa harta dengan tenaga, pemurah ya. Mungkin kita mau menolongi, Mungkin kita kadang bisa harta, kadang bisa tenaga, dengan senyum barang pemurah senyum. Karena senyum itu ada sedekah. Dan beliau ini juga pembantu perniagaan yang berhasil sehingga semua hartanya diserahkan kepada Rasulullah SAW. Sidin tidak ada apa-apa, serah semua harta Sidin diserahkan kepada baginda Rasulullah. Keistimewaan Siti Khadijah juga beliau ini selalu menghibur dan menyenangkan hati baginda Rasulullah apabila orang kafir yang datang mengganggu Nabi atau berbuat jahat dengan Nabi. Ada orang kafir berbuat jahat dengan Nabi, dihibur Siti Khadijah. Kan zaman dulu orang berislam terang-terangan di Makkah itu bahaya. Kenapa? Karena selalu diganggu orang kafir. Makanya orang zaman Nabi itu, para sahabat ada yang berislam secara sembunyi-sembunyi. Bilanya ketahuan disiksa oleh orang kafir Quraisy, dihadapkan di tengah orang banyak, dicambuk, kemudian lagi apa, digantung, disiksa dan lain-lain. Terus waktu berada di Makkah Al-Mukarramah. Dan ada keistimewaan Siti Khadijah, beliau ini selama lebih kurang 24 tahun bersama baginda menjalani rumah tangga, tidak pernah menyakiti hati baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Maknanya rumah tangga itu apa? Saling akur aja, saling menghargai. Nah, menghargai. Misalnya pada kuliah, ya sabar aja gitu. Yang kadada, jangan dicari kan. Punya kuliah ini mati, yang itu aja. Menyanak nyaman tuh, jangan menuruti orang di hingga rumah. Nah, yang kena nyaman benar ya. Yang dari sini kada nyaman hidup di rumah yang hidup itu kata awal sudah takdirnya seperti itu. Tulisan takdirnya seperti itu, kawat diaba dituruti. Dan semua anak daripada baginda Rasulullah SAW semuanya dilahirkan daripada Siti Khadijah radhiyallahu anha. Selain anak Nabi yang bernama Ibrahim, seorang anak Nabi yang bernama Ibrahim ini adalah anak angkat Nabi. Jadi yang 9, yang jumlahnya 8 itu
yang jumlahnya 6 itu anak Nabi selain yang satunya Ibrahim, jadinya 7. Satu anak angkat siapa orang tua daripada Ibrahim ini? Itu adalah Mariatul Qibtiyah, seorang budak Mariatul Qibtiyah yang diangkat, yang dihadagu oleh Nabi, anaknya ini yang bernama Ibrahim. Tapi Nabi lebih sayang dengan Ibrahim ini karena Ibrahim ini adalah anak Nabi, anak angkat Nabi yang pertama kali wafat sebelum anak Nabi yang berikutnya. Di antara anak-anak Nabi yang berasal daripada Siti Khadijah, yang pertama Sayyidina Qasim, Sayyidina Abdullah, Zainab, Sayyidina Ruqayyah, wa Ummu Kulthum, wa Fatimatu Zahra. Semua anak baginda masuk Islam dan berhijrah bersama baginda ke Madinah. Selain daripada Ibrahim tadi, ada wafat duluan. Keistimewaan Siti Khadijah adalah beliau ini juga mendapatkan ucapan dan kiriman salam dari Allah Subhanahu wa taala. Keistimewaan Siti, setiap berada di samping Rasulullah, Siti Khadijah ini mendapat kiriman salam daripada malaikat Jibril alaihissalam, dan telah disiapkan bagi beliau akan sebuah mahligai istana di surga nantinya yang terbuat daripada lu'lu' atau mutiara. Alhamdulillah. Jadi mulianya Siti Khadijah karena Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dan juga kisah Siti Khadijah bahwasanya beliau ini dalam keadaan senang ataupun susah bersama Rasulullah, tidak pernah meninggalkan baginda, dan ketika baginda diasingkan oleh orang kafir sekalipun, tetap Siti Khadijah menemani beliau ketika orang kafir Quraisy tadi mengasingkan Nabi. Artinya pernah Nabi itu diasingkan oleh kafir Quraisy tadi. Syahdan adalah rumah Siti Khadijah seabad-abad tempat setelah Masjidil Haram seperti kata sebagian ulama, karena di rumah itu turun malaikat Jibril yang sekarang menjadi Raudhah yalah di Madinah tadi. Ini ngalih masuk ke Raudhah, kenapa? Jalannya ngalih, pada pulang. Ada kayak dulu lagi mau mutar jalan belakang pulang ya. Nah umrah hanya nih berbayar jalan belakang, saya jauh benar menuju Raudhah tuh. Kayak dahulu jalan muka yang langsung terus saja kawan. Ini kata kalau lagi ditutupnya hingga jalan belakang pulang. Ngalih benar masuknya. Zaman ulun dulu masih jalan muka kawak terus saja sampai ke makam Rasulullah. Mereka nyaman. Ya, tapi ini pun pindah kali juga pulang jalannya pindah liak mau mana kah? Nah, semakin maju lah, aplikasi bayar pulang. Nah di Arab aja pakai aplikasi. Saking online-nya, wah ini modernnya canggihnya. Nah 15 rial lah, 15 rial sekali masuk. Itu dulu, sekarang lah. Dulu nyaman benar. Oh setahun, ada bayaran. Biasa. Ya. Di rumah itu juga adalah tempat dilahirkannya anak baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Di rumah itu juga tempat beribadahnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi tempat kemuliaan di tempat itu tadi. Raudhah namanya. Baina baiti wa minbari raudhatun min riyadil jannah. Kata Nabi, antara rumahku dan antara mimbarku satu kebun daripada kebun surga. Karena mimbar Nabi lawan rumah Nabi baparakan segi 4 lah gitu. Segi 4. Dan beliau diwafatkan pada tanggal 11 Ramadan 3 tahun sebelum hijrah baginda ke Madinah, dan beliau dimakamkan di Mu'alla yang dikenal dengan kampung Hajun. Dulu bagus berubah, sekarang segi 4 saja bergaris putih, ialah garis putih atau bertanda semen putih, segi 4 di Mu'alla. Dan di situ juga ada dimakamkan daripada anak-anak Nabi juga ada di Mu'alla itu. Dan Imam Muhammad bin Ali Al-Maliki di situ juga dimakamkan. Dulunya masih zaman Kubah. Sekarang tidak ada lagi karena paham resmi dari Wahabiyah tadi.
Maka dengan kasih sayang turunlah baginda Rasulullah meletakkan jasad Siti Khadijah dan meratakan tanahnya dengan perlahan-lahan sebagai kelebihan tanda cinta beliau daripada istri-istri yang lain, dan beliau wafat berumur 65 tahun. Biasa. Faedah daripada orang yang membaca manaqib Siti Khadijah yang pertama, apabila orang itu berniaga, berusaha, maka Allah beri untung yang banyak, lagi halal serta mudah segala urusannya. Yang kedua, apabila ia seorang yang berpangkat baik dunia atau akhirat, maka Allah naikkan pangkatnya. Pangkatnya apa? Pangkatnya di dunia. Pangkatnya nanti di akhirat dinaikkan Allah Ta'ala. Apabila orang itu sebagai penuntut ilmu, maka Allah beri ilmu laduni dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faedahnya, apabila dia mendapatkan daripada kesusahan, maka niscaya Allah Ta'ala akan mudahkan segala urusannya, dan Allah luaskan rezekinya yang halal. Nah, kita cari itu yang halal, walaupun sedikit tapi halal, walaupun banyak tapi ada halal. Nah, ada halal tuh banyak pun bisa lakas habis juga. Contohnya lakas habis duit tanah tuh langsung habis biar. Ini tentang ahli warisnya berbagi. Nah, paling kan sampai 2-3 hari habis sudah. Nah, yang lapas mana anunya hilangnya, berkahnya ada. Oke, warisan. Jadi istilahnya orang bahari meninggalkan, orang wa ini dinyamaniakan. Nah, itu lah. Orang bahari tuh membuka lahan, dicucul, digolok dengan parang supaya lingai dulu. Ini menikmati nang keturunannya tadi. Larang pula harganya. Larang habis sudah. Jadi di belakang rumah ada lagi ini hantuan, udah harus hantu lingai sudah. Ampi angker hantunya bukaan ke paling kau. Pada belum liur lingai di belakang rumah ampi seram aja dulu, seram benar yang berbunyi ini, seram mata padang ini rawa ini langis sudah. Nah, itu tandanya modern. Belakang rumah ampi takutan hantu, ampi bukaan hantunya kemanusiaan sudah. Karamian boleh ke benua, anak ada lagi boleh ke sini. Nah, boleh kemarin boleh ke gunung buai. Kami boleh ke Banua, hayal, rasa boleh ke sini pindah mengoler. Ramian masih suasana kampung, ada gimana lagi? Di sini suasana kampung ada lagi, Allah habis sudah lingai-lingai. Masih ada penghijauannya lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu Allahu samad, lam yalid walam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu Allahu samad, lam yalid walam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu bil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffatsati bil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin الناس زي الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أفضل ذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم سبحان الله بحمده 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 سبحان الله وبحمده يا الله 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 يا أرحم الراحمين يا الله يا الله يا أرحم الراحمين اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين الفاتحة آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله على اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم اجعلنا يا مولانا لا عليك ذاكرين ولنعميك شاكرين وقضيك وبديك وقدرك من أصواب حال مرجوين حرام معصومين وبالجلال والعالم والجلال وبعيد بين وجهك ولي نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يا رب الناظر المتمتعين رد الله منك مرة جميلة رد الله منك مرة جميلة رد الله منك مرة جميلة ولا تجعل ذنب الشيطان علينا في سن حلال عند الممات لا قبل ولا بعد كذا ولا سبيلا واثبت اللهم على كراتنا هذه وغيرها ثوابا جزيلا واكرمك عظيما وتقبل من فضلك وكرمك قبولا حسنا جميلا جديدا اجعل الله يا مولانا ثوابا ما قرانا وكبرنا واهلنا وجيونا في شرفنا بالاكرم صلى الله عليه وسلم ومن ارواح ابي واخواني من انبياء المرسلين وصلى الله وسلم عليه وعلى اجمعين وذاك الصحابه الكرامه والتابعين وتابع التابعين وما تابعهم باحسان يوم الدين ثم الى ربنا ائمه المجتهدين ومقلدين بالدين والعلماء العامل الفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين والسادة الصوفية المحققين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح من قرناهم بسببهم وتلون القرآن العظيم من أجلهم وجهتهم وأن تعلم بأسمائهم يا مولاي رب العالمين ثم إلى أرواح من ضاجه وقرب من أمة المسلمين كافة عامة ما له زائر ولا زائر الله ومرحم الجميع برحمتك وأسكننا وإياه بفسح جنتك ومن وترك رحمتك رحم الراحمين اللهم اجبر كسرنا واقبل اعتذارنا واقض بالصلاة أعمالنا وعلى إيمان الإسلام جمعا توفنا وأنت راض عنا ولا تهينا الله في غفلة ولا تأخذنا على الغرة واجعل آخر كلامنا من الدنيا والآخرة أجلنا قال إن النهي أجلنا قال لا إله إلا الله محمد رسول الله إله إلا هي ومسنا عليها ومن وبعثنا عليه من قبورنا يا باعث وانفعنا ورفعنا بها يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم ثم إلى أرواح أبي وإخوانه من النبيين والمرسلين وإلى الملائكة المقربين والمقربين وإلى سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم إلى أرواح كل ولي وولية لله مما شارك الأرض ومغاربها برها وبحرها أينما كانوا وكان كان بعلمك محل الوهم يا مولانا رب العالمين وإلى أرواح سادتنا المعلى والشفاعة والباقي وأموال المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين خصوصا إذا أجل سليمان في الهدي مؤمن مرضيها بيتي وعلى اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم انزل رحمة والشفاعة على أرواحهم اللهم اجعل قبرهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبرهم مفردا من حفر النيران اللهم ارحمنا بالقرآن واجعلنا إماما ونورا وهدى ورحمة ومن ذكرنا مما نسينا وعلمنا مما جهلنا ونزغنا تلاوته وأنا الليل وأنا النهار واجعل لنا حجة يا مولانا رب العالمين وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا محمد خاتم جميع الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم حكمة رب العالمين تقبل الله منا
Sebelumnya ulun ucapkan minal aidin wal faizin. Trong đó Mak, sudah mak. oh Banyu ambilkan es bapak Pam sama pijama kita makan ya udah pada Pagi pun. iya anak kita akan bagi kena Kalau pas